יום ראשון לך לך פ ג, ענינים פרשת בראשית נח וכו', שיעור ב'. שיעור ב'. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. און אביסל רעדן נאך נאך ענינים אין נח אין די מצוות המלך, לאמיר שוין קודם רעדן פון דעם ריזשינער וואס האב איך אנגעהויבן שוין ביי די פריערדיגע שיעור צו רעדן פון דעם. דער ריזשינער איז געווען זייער הייליג ביי כלל ישראל, אלע האבן געפילט אז דאס איז סוף הדרך, די פשוטי עם, ווי דער ריזשינער אליין האט געזאגט, אז ווער עס איז מחליט אויף די ספר תורה איז כשר די קינדער, און בעיקר טאקע די גדולי ישראל פון אלע קרייזן, סיגוט, צאנז, ראפשיץ, ממש אלע, איך וויל נישט זאגן ברסלב וואס זיי האבן זיך אזוי, דאס איז עפעס א אנדערע זאך, אבער סתם אזוי די גאנצע חסידישע וועלט פון אלע אלע קרייזן איז דער ריזשינער געווען סוף הדרך. נישט זאגן ברסלב ווייל דארט לעבט מען מיט א דאס אז פון ר' נחמן איז גארנישטא און אלעס דרייט זיך ארום ר' נחמן, ער לעבט, ער איז דער צדיק הדור און אלעס דרייט זיך ארום אים, אבער סתם די נארמאלע וועלט, אלע גדולי ישראל און פשוטי עם, די כלל ישראל, די חסידישע וועלט, איז דאס געווען סוף הדרך, און ער איז אוודאי געווען פון די ל"ו צדיקים, סוד עלמא דאתכסיא, געווען א צדיק נסתר, וואס דאס איז מער פון א צדיק נגלה, ווייל עס איז אלעס מער ווייניגער געווען באהאלטן, זיין תורה, זיין עבודה, אבער האבן אלע געזען אויף אים אז ס'איז קודש קדשים, און פארשטייט זיך האט מען געזען גרויסע זאכן ביי אים, און אפילו אפילו אין מופתים איז געווען אזעלכע וואס האבן געפראוועט מער, פון דעסטוועגן דאך האבן אלע געוואוסט ס'איז געווען די הרגשה פון אלע צדיקים און פשוטע מענטשן, אלע האבן געפילט אז דאס איז די זאך. און בעצם איז ער געווען באוואוסט פאר א קדוש מרחם אמו פון אלס קינד, מ'האט געוואוסט. אבער וואס האט מען יא געזען ביי אים? עפעס דארף מען דאך זען. און דאס האב איך פארשטאנען פון דעם רבין קרעטשמער רבי וואס האט געזאגט אז אמאל איז געווען עפעס א דייטשער איד, עפעס א יעקע, א מאדערנערע מענטש, וואס איז געקומען צו אים, און ווייסט וואס דאס פלעגט מען זען אויף אים, חכמת אדם תאיר פניו, אויף זיין צורה האט מען געזען אז דאס איז עפעס שלא מעלמא הדין. אזוי ווי ס'איז געווען אסאך צדיקים וואס מ'האט געקענט זען אויפן צורה, שטייט פון ר' נחמן, ס'איז דא צדיקים בעלי צורה און נישט בעלי צורה, ווי שוין אמאל גערעדט אמאל פון וואס ער האט מיר געזאגט משה חיים שטיינבערג, וואס האט גערעדט פונעם אלטן סקולענער רבי, קודש קדשים רבי אליעזר זיסי, מורא'דיגע זאכן כחד מקמאי, האב איך אים געפרעגט וואס ער זאגט אויפן רעבן, האט ער געזאגט אז דער רבי איז גאר עפעס אנדערש, האט ער מיר אויך דאס געזאגט אז ער פלעגט זען, קוקן אויפן רעבן סאטמאר רב אויפן צורה איז געווען מורא'דיג, אזוי געווען אסאך צדיקים, כאטשיג דער סקולענער רבי אליין איז אויך געווען ידוע מיט די צורה, דער רבי ביים קרעטשמער רבי פלעגט רעדן פון דעם, און עס איז געווען אסאך צדיקים דער רב זכרונו לברכה, אבער דער רבי איז עפעס געווען מיוחד, שוין געהאט אסאך ואין כאן המקום להאריך, און ווייזט אויס אז דער ריזשינער איז עפעס אויך געווען מיוחד שבמיוחד וואס איז געווען סוף הדרך וואס אויפן צורה האבן אפילו פשוטע מענטשן געקענט זען, און יענער האט געזען פלעגט זאגן דער רבי ווי ס'טוישט זיך ביים טיש די קאלירן פון ריזשינער, דער רבי פלעגט זאגן א מינוט בלוי, א מינוט ווייס, א מינוט רויט, האט ער געזאגט שפעטער יענער מאדערנער מענטש, איז דאס א ערנסטע זאך דארף מען גיין צו אים א קילאמעטער ווייט, ס'איז א קילאמעטער ווייט אוועק. איז דאס א שפיל, מ'קען מאכן אזא שפיל, דארף מען גיין צו אים, דארף מען גיין צו אים צוויי קילאמעטער ווייט אוועק. פשט איז מ'האט געזען אויף אים, מ'האט געקענט מיט די פליישיגע אויגן זען אויף אים אז דאס איז שלא מעלמא הדין. אבער באמת וואס איז געווען די בחינה פון ריזשינער האבן די צדיקים פחד. ס'איז אמאל געווען איינער וואס האט עולה געווען ביי רבי ר' מרדכי'לע, שטילערהייט פון אימת רבו, האט אים געזאגט דער רבי ר' מרדכי'לע, איין ריזשינער וואס האט מורא געהאט צו עפענען די מויל פון פחד השם, אבער דו זאלסט זאגן די ברכה הויך. ס'איז געווען א דבר הפשוט ביי די אלע ריזשינער, אפילו ביי די שפעטערע, די אלע, די שטעפענעשטער, די הוסיאטינער, זענען געווען גרויסע מענטשן, אלעס איז געווען יחידים, אלעס איז געווען א מעין פון ריזשינער. בעלזער רב פלעגט רופן פאר די הוסיאטינער דער רבי, מ'האט ממש געזען פחד השם אין יחידים שויתי השם לנגדי תמיד, און פארשידענע מעשות אויף די קינדער פון ריזשינער, די טשורטקובער, די אלע צדיקים, איז איז די ענין איז געווען פחד השם. און די די ענין איז געווען די בחינה פון לפניו נעבוד ביראה ופחד וואס שטייט לא ברעש השם, אז ווען מען קומט אן צו גאר נאנט אין די בתי גבאי איז דא א געוואלדיגע פחד, א געוואלדיגע יראת הרוממות, א געוואלדיגע פארשטייט זיך נועם יראתך, אבער למעשה איז עס א בחינה פון לפניו נעבוד ביראה ופחד. וואס דאס איז די בחינה פון ירושלים ירא שלם ושם נעבדך ביראה כמו עולם שנים קדמוניות. רעדה אחוזתם שם. און דאס איז געווען דער ריזשינער מיט זיינע קינדער זיינע אייניקלעך, מען האט נאך געזען ביים הוסיאטינער, קען מען זיך פארשטעלן וואס איז געווען ביים טאטן פון הוסיאטינער, ביי די פעטערס פון הוסיאטינער. און וואס איז שוין געווען ביים ריזשינער אליין. האט געווען פארשידענע מעשות, די כלל ישראל די כלל ישראל איז נישט משוגע, און דער ריזשינער אליין האט געזאגט אז ער האט מתקן געווען די גאנצע וועלט און און אלעס איז בזכותו, מיר האבן נישט קיין שום השגה. אלעס איז געווען די גרויסע ענינים וואס ער האט מקבל געווען פון זיין גרויסן טאטן רבי שלום, און וואס ער האט מקבל געווען פון הייליגן מלאך, און ער טאקע פון די ממשיך פון בעל שם טוב דער הייליגער מגיד. איז מ'זעט דאך דארט אין הקדושה די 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 שרפים איז מיט איז שרפים איז א בחינה פון אש איז א בחינה פון גבורה איז א בחינה פון פחד מיט א מורא'דיגע פחד עונים באימה ואומרים ביראה נועם שיח סוצר ערפי קודש ס'גייט אזוי שטיל מיט א מורא'דיגע פחד די אופנים וחיות הקודש זיי זענען א קלענערע בחינה זיי זענען ברעש גדול וואס מ'כאפט התפעלות א מורא'דיגע ברען א מורא'דיגע אהבה ברעש גדול. אבער דוקא דווקא די שרפים וואס מ'זעט לכאורה גארנישט, אלעס באהאלטן, ס'איז א פחד השם דאס איז אסאך מער. אויף דעם זאג איך בדרך צחות, הקדושה אויפן אריצ"ך ליידער מיר זאגן שטיל, מיר זאגן כנועם שיח סוצר ערפי קודש. דער אמת איז, דאכט זיך מיר דער טשארטקובער צו איינער פון די אנדערע קינדער פון ריזשינער, האט זיך אפילו געוואונדערט אויפן הייליגן בארדיטשובער, ס'האט אים אויסגעקוקט אז דאס איז עפעס ווייניגער, האט ער געזאגט אז טאקע וועגן זיך וואלט עס נישט געדארפט זיין דאס איז געווען וועגן כלל. פשט ס'איז נישט ער האט געמאכט א שפיל פארן כלל. נארמאלע מנהיגי ישראל דארפן יא זיין באתגליא סתם אזוי מיט די גדולי ישראל, חוץ יחידי סגולה וואס זיי קענען זיין אזוי. נארמאל האבן שוין גערעדט שטייט אין הצנע לכת און הצנע לכת עם אלוקיך, האט עס דער רמ"א פארראכטן גם בהצנע לכת אפילו ווען קיינער זעט נישט. אבער אוודאי דארף מען נישט זוכן צו זיין באהאלטן פארקערט מ'דארף זיך פירן אפן, ווייל מראית עין, איינער לערנט זיך פון צווייטן, און בפרט די ערליכע אידן חילול השם וואס מ'קוקט זיי נאך, דארף מען דארף זיך זיכער פירן אפן, אבער יחידי סגולה איז טאקע כפשוטו הצנע לכת עם אלוקיך, דאס איז דאס איז די צדיקים נסתרים. על כל פנים. פארשידענע ווערטער ווערטער וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, איז איז פשט איז אז מען האט געפירט מן השמים די בארדיטשובער אפילו ער איז שוין געווען אויף אסאך העכערע בחינה ער זאל יא זיין אויף די אופן ברעש גדול כדי מען זאל זיך לערנען פון אים צו דינען דעם אייבערשטן בהתלהבות ועל זה הדרך דער צאנזער רב מיט אלע סארטן צדיקים. אבער דער אמת איז מיר האבן נישט קיין השגה אין צדיקים אבער אוודאי ביי די מלאכים איז דאס טאקע אזוי אבער אויף די וועלט איז אויך דא אזא בחינה ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט אז דער מענטש בתחילת הדרך איז דאס מער בהתגלות, אסתרי בלגיני קיש קיש קריא, אבער דווקא שפעטער ווען מען איז זיך מער מתקדם ווערט עס מער באהאלטן ווייל מען איז זוכה צו פחד. אבער אוודאי אוודאי איז דא אזא בחינה וואס איז נישט קיין כלל. ווייל אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז יצחק וואס איז געווען גבורה און ס'איז מער געווען באהאלטן פחד יצחק, קיינער מעסט נישט קיין צדיקים, אוודאי קיינער האט נישט געזאגט אז ער איז מער פון אברהם וואס איז געווען מיטן גרעסטן ברען. איז פארשטייט זיך, פשט איז ביי מלאכים איז דא די ענין, און ביי מענטשן איז אויך דא אזא בחינה, אבער אוודאי דער מענטש וואס ער דארף זיין חסד, איז אלעמאל אפילו ער וועט זיך מתקדם זיין וועט עס אלעמאל זיין אפן. צו דער מענטש וואס דאס איז דער הייליגער בארדיטשובער, צו דער מענטש אזוי ווי דער צאנזער רב וואס עס דארף זיין תפארת, איז דאס אויך נישט אזוי באהאלטן אזוי ווי גבורות, אזוי ווי דער צאנזער רב. אוודאי איז דא א בחינה פון דער מענטש וואס ער וואס ער איז אין די בחינה פון פחד, בתחילת הדרך איז דאס נישט אזוי, ווען ער איז זיך מתקדם ווערט ער באהאלטן אינגאנצן, אבער די נשמה פון חסד איז דאס נישט אזוי, און די נשמה פון תפארת אויך נישט, און ביי די צדיקים ביי ערליכע אידן אויף די וועלט קען מען נישט מאכן, דאס קען מען נישט מאכן די כללים. און דאס איז געווען די טעות פון מיכל, פון די גרויסע מיכל בת שאול, מיר האבן נישט קיין השגה וואס זי האט, איר טאטע שאול המלך איז געווען אין א מורא'דיגע בחינה פון לפניו נעבוד ביראה ופחד, און ס'איז אלעס געווען באהאלטן, דערפאר האט דער עולם אפילו נישט געוואוסט אז ער איז א צדיק, דער עולם האט געמיינט, דער עולם האט געמיינט ער איז משלנו, און דערפאר האט מען אויסגעוועלט אין אים נישט מיט א גוטע כוונה, און כח הפועל בנפעל האט ער שוין נישט געהאט קיין בחירה און ער איז געווארן נאכגעשלעפט, אבער ער איז געווען ווי די חז"ל זאגן פון די גרעסטע פון די גרעסטע נאך אפילו מער פון דוד המלך, נאר ס'איז חשבונות, מיר האבן נישט קיין שום השגה אין שאול המלך. ממילא איז ער טאקע געווען באהאלטן. איז די גרויסע מיכל בת שאול וואס איז געווען די גרויסע תלמיד חכם כידוע, האט זי אויסגעקוקט ווי דוד המלך וואס ער איז מכרכר בכל עוז, אזוי ווי דער בארדיטשובער, האט זי אויסגעקוקט אז דאס איז בתחילת הדרך, דאס איז א סימן אז עס איז אסתרי בלגיני קיש קיש קריא. א גלות נגלות אז דו ביסט מיט אזא התגלות אזוי אפן, איז דאס, האט זי עס אנגעקוקט אז דאס איז כאחד הריקים, אסתרי בלגיני קיש קיש קריא. אבער זי האט געהאט א טעות, ווייל אוודאי איז דא צדיקים וואס אפילו זיי זיך מתקדם זיין זיי ווילן אנקומען צו די שיא, זיי דארפן זיין אזוי, דוד המלך בתור מנהיג ישראל וואס מען קוקט אים ארויף מען לערנט זיך ער האט אזוי געדארפט זיין, און די זעלבע זאך יוסף הצדיק טרעפט מען אויך אין מדרש אז ער פלעגט טאנצן און זיין פרייליך, ס'איז דא צדיקים ווי שאול המלך וואס זיי דארפן טאקע זיין באהאלטן, אבער דאס איז נישט קיין כלל די אלע זאכן, דערפאר איז זי נענש געווארן אויף דעם. און דערפאר טראכט איך אז ס'קען זיין אז דער הייליגער ריזשינער וואס איז יא געווען באהאלטן און זיינע אלע קינדער צדיקים וואס זענען טאקע זיי זענען טאקע געווען שרפים די גרעסטע מענטשן פון די וועלט זענען געווען אין די בחינה פון שאול המלך. איז קען זיין אז די בחינה פון מלכות וואס די צדיקים האבן געזען ביים ריזשינער. איז נישט געווען, איך ווייס נישט, אבער אפשר דאס נישט געווען די בחינה פון משיח בן יוסף וואס איז דא יעדער דור, און אפשר נישט די בחינה פון משיח בן דוד וואס איז דא יעדער דור, נאר דאס איז די בחינה פון שאול המלך, און זיי האבן, און זיי, וואס איז אויך א בחינה פון מלכות, און דאס איז די בחינה פון מרדכי ואסתר, און זיי האבן אריינגעשטעלט אין די וועלט, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס א מהפכה זיי האבן געמאכט אין די וועלט, פשוט צו האלטן אידן אין אידישקייט, און מתקן געווען, און משפיע געווען, משפיע געווען, מען קען זיך נישט פארשטעלן. אין דעם ענין וויל איך אויך פארציילן א מעשה וואס דער רבי קרעטשניפער רבי פלעגט פארציילן, וואס ער האט עס געהערט פון פון ר' ראובן געשייד, ס'איז געווען גאר א חשוב'ער איד, פון די גרויסע תלמידים פון הייליגן חובת התלמידים דער הייליגער פיאסעצנער וואס וואס די יארצייט היינט אדער נעכטן, וואס ער האט, דער רבי פלעגט פארציילן, ניין, דאס איז נישט פון ר' ראובן געשייד פלעגט דער רבי זאגן, ער האט געוואוינט אין כפר אתא, אז איינער איז געווען א קלוגער מענטש, און אינדערהיים האט זיך איינער עפעס א גערער געטשעפעט מיט אים, אז ער האט געהערט אין א גרויסע חסידות האט א גרויסן רבי'ן, דאס הייסט וואס האט א גרויסע חסידות, דו גייסט אין א קליינע חסידות פיאסעצנא איז נישט געווען קיין טויזענטער מענטשן, ס'איז געווען הונדערטער מענטשן, ס'איז געווען א חסידות אויף א רמה, און דו גייסט אין א קליין חסידות האסט כאילו א קליין רבי'ן, ווייל די מענטשן וואס מיינען אז ס'גייט לפי מענטשן, האט ער אים איז האט זיך האט ער אים געזאגט געב א קוק, דו ביסט א גרויסער חסיד דארפסטו א גרויסן רבי'ן, איך בין א קליינער חסיד מיר גוט א קליינעם רבי'ן. דער הייליגער חובת התלמידים וואס היינט ווייסט מען ער איז דער ריכטיגער רבן של ישראל וויפיל אידן זיך מחזק האט אוועקגעשטעלט די מענטשן ער האט ממש ימלא השם אלוקיך את לבבך ער איז געווען דער שליח צו עפענען די הארץ פון אזויפיל אידישע מענטשן זאלן פילן די ענין פון טעם וראו כי טוב השם. אבער אבער דאס האב איך געמיינט נישט פון אים, פון פון ר' אלעזר ביין, וואס דא דא איז ער טאקע געווען א גערער חסיד, אבער פון דערהיים איז ער געווען פון די גרויסע תלמידים פון הייליגן פיאסעצנער, האט אים אפילו געוואלט מאכן פיאסעצנער רבי נאך די מלחמה, און ער האט נישט געוואלט, ער איז געווען א בורח מן הכבוד, ער איז געווען א געהויבענער איד. האט ער פארציילט פארן רבין קרעטשניפער רבי א אינטערעסאנטע זאך, אז עס איז געווען אינדערהיים אין די קוראט, האט ער זיך דארט געדרייט, איז ער איז ער געגאנגען שפאצירן מיט דעם סלאנימער רבי זכרונו לברכה, איך ווייס נישט צו די בית אברהם צו דער לעצטער סלאנימער, די בית אברהם איז געווען זייער שארף, און דער לעצטער מהר"ר שדאי וואס איז אוועק ביי די מלחמה איז אויך געווען דאכט זיך זייער שארף, אפשר איז עס געווען מיט אים. און דארט קעגן זיי איז געגאנגען שפאצירן עפעס א ריזשינער אייניקל, איך ווייס עפעס א ריזשינער אייניקל, און ער געגאנגען מיט עפעס אפאר גאלדענע זייגערס, אנגעטון שיין מיט זאכן, און דער סלאנימער רבי האט נישט געזען אויף אים אז ס'איז גרויס עבודת השם, עס איז געווען אזוי נאכגעמאכט. כ'ווייס נישט וואס איז געווען באמת אבער ער האט עס אזוי אנגעקוקט. און ער האט נישט געקענט אויסהאלטן אין סלאנים די גרויסע עבודה מיטן גרויסן ברען. ער האט עס נישט געקענט צוזען. און דער אלעזר ביין האט אים א גאנצע צייט פארענטפערט דאס איז ריזשין דאס איז ריזשין און שוין. ביז ער האט ביז ער האט געקראכט די סלאנימער רבי. זאגט ער אים דאס איז ריזשין? איך וועל דיר זאגן וואס איז ריזשין. כ'האב פארציילט אויפן לשון ווי דער רבי פלעגט פארציילן. זאגט ער אמאל איז געווען איינער א קאברינער חסיד. און ער פלעגט פארן יעדן פסח מיטצוהאלטן די הייליגע סדר נאכט ביים הייליגן קאברינער. דרך אגב פלעגט דער רבי אמאל זאגן אויפן שינאווער רב וואס האט געזען דער רבי ר' בעריש רימינובער וואס האט זיך אפגעטון נאר ביי די מים שלנו און וכו' וכו'. על כל פנים איז איז געווען ממש א מורא'דיגע זאך און ס'האט זיך אפגעטון די מצות באקן און די מים שלנו מיט די סדר נאכט. און אין יענע יאר איז ער געווארן תקוע דארט אין וועג און ער איז געבליבן אין הוסיאטין. ס'איז געווען דער ערשטער הוסיאטינער, אז אלע ווייסן דער הוסיאטינער'ס טאטע ר' מרדכי פייוויש וואס איז געווען דער אינגסטער זון פון ריזשינער, און דאס איז געווען די ערשטע יאר וואס דער ריזשינער איז אוועק, און ער האט געפירט רביסטעווע אלעס מיט די יחודים מיט די ענינים פון דביקות אזוי ווי דער ריזשינער, מיטן גרויסן פחד השם. עס האט אים זייער וויי און ער איז געקומען אזוי ווען גייט מען שעפן מים שלנו, דא שעפט מען נישט קיין מים שלנו ווייל ערב פסח באקט מען נישט קיין מצות, באקט נישט קיין מצות, עס האט אים זייער וויי געטון, ער האט נישט געהאט די גרויסע אורות פון די מים שלנו מיט די מצות באקן וואס האט זיך אפגעטון אין קאברין מיטן גרויסן ברען, און שפעטער ביים דאווענען ביים סדר נאכט איז ער געווען צוגעוואוינט ביים הייליגן קאברינער, אז ער גייט צו צום דאווענען א הלל, און דא און דא דאווענט זיך דער רבי אין צימער, און ס'גייט צו עפעס א שיינער חזן בעל-הבתיש, ער האט געהאט גרויס עגמת נפש. שפעטער איז געקומען נאכן דאווענען האט מען אנגעגרייט די טיש, די הייליגע טיש ביים סדר נאכט, און זיי האבן אלעס געוואלט מאכן ס'זאל זיין אזוי ווי ביים ריזשינער, עפעס איין זאך האבן זיי נישט געדענקט פונקט, האבן זיי געטראכט אז ווען דער רבי וועט אריינקומען און זיך געבן א ווינק און דער רבי צו. אבער צום סוף וואס איז געווען ווען דער רבי איז אריינגעקומען, פון גרויס פחד השם, מ'האט אים אנגעכאפט, און ער האט זיך געמוזט אנכאפן אין טיש, און די גאנצע טיש האט זיך אלעס איבערגעקערט. האט ער געזאגט דער סלאנימער רבי פארשטייט זיך, פארשטייסטו, פארשטייסטו זאגט ער דאס איז ריזשין. און דאס איז טאקע ריזשין, דער ענין פון וואס זענען אנגעקומען צו די בתי גואי לפניו נעבוד ביראה ופחד, מיר האבן נישט קיין השגה אין די אלע זאכן, אבער וואס מיר דארפן זיך לערנען פון דעם אביסל יראת שמים. מען דארף טאקע דער דרך החסידות, אהבת השם, עבדו את השם בשמחה, אבער ס'דארף זיין, ס'דארף זיין אזוי ווי ס'שטייט, אז אהבה אן קיין יראה דאס איז דמיונות, ס'דארף זיין מיט עפעס א מינימום פון יראת שמים, מיר האבן נישט קיין שום השגות, אבער כאטש א מינימום פון יראת שמים דארף זיין ביי יעדן איינעם, מורא מינוט נדחית, אזוי ווי די בריסקער רב מיט די צדיקים, יעדע הלכה אין שולחן ערוך, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מיר זאל זוכה זיין די צדיקים, די הייליגע ריזשינער און די אלע צדיקים. מה כאן עומד ומשמש, זיי האבן זיך אראפגעלאזט, די גרעסטע מענטשן האבן זיך אראפגעלאזט למטה מעשרה, די נידריגסטע מענטשן דארט אין ראמעניע אין די אלע פלעצער, האבן זיך אראפגעלאזט צו אונז אויכעט, און דער רב פלעגט נאכזאגן קרעטשמע. דער רב פלעגט נאכזאגן אז ס'איז געווען דער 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 הייליגער צאנזער רב איז געווען ביים ריזשינער, האט ער געזאגט אזוי, דער זיידע ר' בער מיט דער גרויסער מלך זיצן אין גן עדן התחתון נעמען השפעה זענען יונק פון גן עדן העליון, זיי האבן פארגעסן פון אונז, איר זענט דאך א דיין, פסק'נטס מ'זאל זיי אויפוועקן. פסק'נט מען זאל זיי ארויסטרייבן פון דארט, ווייל איינער זאגט זאלן זיך דערמאנען פון אונז וישב לב אבות על בנים, ממילא זיין ולב בנים על אבותם, און דער צאנזער רב האט מורא געהאט צו פסק'נען אזא פסק, האט ער געזאגט אז דער רבי זאגט, דער אייבערשטער העלפן טאקע אז זאלן זיך טאקע אויפוועקן די אלע צדיקים און זאלן זיך דערמאנען פון אונז, זאל עס זיין וישב לב אבות על בנים, ממילא זיין ולב בנים על אבותם, און מיר זוכה זיין צו תשובה שלימה תשובה מאהבה אויפן גוטן אופן. ר' אהרן פרעמישלאנער האט דאך אויך געזאגט פארן צאנזער רב אז ער איז א דיין, ער האט געהאט די כח התורה וואס ער האט גע'פסק'נט דא, וואס ער האט גע'פסק'נט דא, וואס האט מען גע'פסק'נט אויבן, ער האט אים געזאגט אז אז איר זענט דאך א דיין, מען טראגט מיר אן, ניין ער האט אים געזאגט אז, כ'מיין אזוי, ער האט אים געזאגט אז מען טראגט מיר אן, כ'ווייס נישט אויב דארט, אז מען טראגט מיר אן צו. א שענערע דירה, וואס זאגט דער צאנזער רב אויף דעם? האט ער געזאגט אוודאי, האט ער געזאגט איז נאך א דיין, גע'פסק'נט איז גע'פסק'נט, און דער צאנזער רב האט געכאפט אז ער מיינט אז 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 ער זאל ארויפגיין אויף יענע וועלט, האט ער געזאגט איך האב געמיינט אויף די וועלט, אבער עס איז שוין געווען צו שפעט. דער רבי פלעגט אויך פארציילן אז עס איז געווען, דער צאנזער רב איז געווען ביי רבי מאיר פרעמישלאנער אלס אינגערמאן, און דער רבי מאיר פרעמישלאנער האט דארט אריינגעזאגט, ס'איז געווען די די אלטע צדיקים פאר יעדן איינעם עפעס א סוד אין אויער, און צאנזער רב האט זיך איינגעבויגן ער האט אויך געוואלט עפעס הערן. זאגט אינגערמאן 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 מ'וועט תיכף נעקסטע שמועסן. דער אייבערשטער העלפן זכותם יגן עלינו מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. אפשר אביסל אויספירן דא אין די מצוות המלך שלא לבנות עיר הנידחת, אז אויב מ'האט חרוב געמאכט די עיר הנידחת מ'טאר עס קיינמאל נישט בויען צוריק והיתה תהא לעולם ולא תבנה עוד, דאס איז למחות ולעקור שם עבודה זרה מישראל וישמעו אחרים ויראו ולא יזידון עוד, שכל העובר די אלע זאכן וואס שטייט דא, תהא לעולם. וגם להיות לאויב וידעו כולם, זיי זעהן אז ס'נישטא קיין פראטעקציע, אזוי ווי מ'האט מאבד געווען די שבעה אומות וועגן די עבודה זרה און די אלע זאכן, איז נישטא קיין פראטעקציע, די זעלבע זאך ביי די אידן, פארקערט ביי אידן נאך ערגער, ס'איז אזוי ווי מיר זאגן א קליינע עבירה פון א איד איז אסאך מער פוגם פון א גרויסע עבירה פון א גוי, ס'איז נישטא קיין פראטעקציע, ס'איז אלע וועלן זעהן אז ס'איז מלך אוהב צדקה ומשפט ס'איז דא יושר. און און זאגט ער טאקע והרבה המקום גורם, ווייל די פלאץ וואס איז געווארן אזא טומאה קען מען קיינמאל נישט אפילו עס אין ארץ ישראל, מען קען עס קיינמאל נישט מתקן זיין, מען קען עס מען קען עס קיינמאל נישט מעלה זיין, ס'איז כמעט נישטא אזא זאך ס'זאל זיין א עיר הנדחת לפי די אלע כללים, אבער למעשה דארף עס אזוי שטיין אין תורה, מען זאל וויסן והאלקים עשה שאורים מלפניו, ס'איז דא אזא זאך, דא אזא זאך ס'ווערט אזא טומאה מען קען עס נישט מתקן זיין ביז משיח וועט קומען. און קען זיין אז בפשטות אפילו דעמאלטס אויך נישט. הייבט זיך אן מיטן זוהר הקדוש די גאנצע זאך אז אפשר דעמאלטס יא. על כל פנים לאמיר זאגן, לאמיר זאגן דרשינן טעמא דקרא, עס איז דא עפעס א זוהר. אבער על כל פנים דאס איז די בחינה פון פון וירא אלקים את הארץ והנה נשחתה. די בחינה פון מושב לצים. און מצוה תס"ו ולא ידבק בידך, מען טאר גארנישט נהנה זיין אפילו פון געלט אדער זאכן פון די עיר הנידחת, אלעס איז אלעס די זעלבע זאך כדי למחות ולעקור שם עבודה זרה של ישראל, ווייל דאס איז דאס טאקע ווי דער רבי סאטמאר רב, ווי דער רבי סאטמאר רב רעדט פון דעם כח הפועל בנפעל, און די געלט פון רשעים, אזוי מיר זאגן, געלט פון רשעים פון גוים, זעט מען די ז' אומות דאס איז נישט געווען קיין פראבלעם, אבער פון רשעי ישראל, וויבאלד זיי זענען אזוי גרויס איז זה לעומת זה, איז דער יצרו גדול, די קליפה איז אויכעט גרעסער, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש איז מסביר, איז מסוכן צו געלט פון רשעי ישראל וואס איז ערגער פון געלט פון גוים, און מ'טאר נישט נהנה זיין גארנישט. און דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל זוכה זיין כח הפועל בנפעל, מען זאל זוכה זיין צו ריינע כוחות על טהרת הקודש, זיך נישט קענען אריינמישן, און זיך אלעס פירן בדרך התורה בקדושה וטהרה, און טאקע דער ריזשינער איז איז דאך געווען א מורא'דיגע מלכות, האט געהאט א עקסטערע הרגשה אין די ענין פון געלט זאכן, אז ס'איז געווען געלט וואס ער פלעגט אוועקווארפן. און ס'איז פארשידענע זאכן באריכות, און דער ענין איז געווען ביים רבין סאטמאר רב, אז ער האט אויך געהאט א עקסטערע עקסטערע רוח הקודש, ווי דער רבי ר' מרדכי'לע, ר' מרדכי'לע האט אים אנגעווינטשן אז ער וועט לערנען חומש רש"י יעדן טאג וועט ער זוכה זיין וועט ער זוכה זיין צו רוח הקודש. ובפרט אין די ענין פון געלט האט ער געהאט א עקסטערע געפיל, וואס איז אויך געווען די זעלבע זאך, עס איז געווען געלטער וואס ער פלעגט אוועקווארפן, און ס'איז געווען געלטער וואס ער האט געגעבן פאר חשוב'ע אידן, ס'איז געווען געלטער, ממש ער האט געהאט א מורא'דיגע הרגשה אין דעם. דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל האבן די ריכטיגע הרגשה, מען זאל האבן די ריכטיגע דעת תורה, זוכה זיין צו קדושה, און זוכה זיין צו אלע ישועות.